nyob zoo na. Lub ib na yog kuj muaj ib tug viv ncaus nws thov txog kuv qhov yuav ua li cas thiaj rub tau cov nkauj uas yus hu saum xwm mus li tawm los na yom. Ib yam tias hu tau es yuav li cas thiaj download tau coj los mloog ib yam li qhov video na yom. Ces thov txim na viv ncaus vim hais tias kuv tsis khoom kiag na yom, kuv tsis tau los teb koj. Zaum no kuv mam li los teb koj na. Ua ntej koj yuav tais tau cov, koj yuav download tau cov nkauj ntawd coj los mloog ces koj mus tom no na, mus tom lub ứng dụng no. Koj mus nkaum saum no na, download, download. Download video xwm mus li no na. Ok, ces koj tig na yom. Ces koj tso lub thib peb ntawm no na yom. Koj tso lub thib peb ntawm no. Koj tso lub ntawm no na, koj download lub no los na yom. Kuv ces kuv twb download tau los lawm na yom, ces nws twb muaj qhov ntawm no lawm. Twb muaj qhov hais tias qhib lawm xwb, qhov tias mở qhov ntsuab ntsuab ntawm no xwb na yom. Kuv twb muaj qhov no lawm na yom. Ces hnub no kuv yuav ua rau nej saib, kuv yuav qhia rau nej na. Ces ib yam tias zaum no kuv xav download kuv ib zaj nkauj na yom, ces kuv rov qab mus qhib puag tom kuv lub xwm mus li rau nej saib kuv lub ứng dụng tod na yom. Yog qhib ntawm no ces nej ho yuav tsis paub na yom. Qhov no na koj mus na. Yog koj download tau lub ntawd los lawm ces koj tsis tas mus hauv no koj hu zaj nkauj twg koj sau zaj nkauj ntawd xwb tab sis mas vim tias tsam nej tsis nkag siab na yom, ces kuv rov qab qhia dua na yom. Kuv yuav tsum mus puag tom no kuv mam li qhia tau nej na yom. Ntawm no, ntawm lub taub hau Hmoob no yog cov nkauj uas kuv hu tawm los ntawm kuv tus kheej kuv yuav download na. Kuv lub xwm mus li no kuv sau hais tias Maiv Xyooj Lauj tsis tas no na yom. Kuv sau tias Maiv Xyooj Lauj tsis tas no na yom. Ces kuv yuav download zaj nkauj tias, kuv yuav download zaj nkauj ntawm no na. Kuv yuav download zaj nkauj uas mus nrhiav tso yuav download zaj nkauj twg. Kuv yuav download zaj nkauj no na yom. Zaj nkauj ntawm no nws lub npe hu hais tias Txog hnub no mam paub no na. Txog hnub no mam paub no yom. Kuv qhia nej xwb, yog hais tias kuv download mas kuv tsis los tom no lawm, tab sis tsam nej tsis paub na yom. Tab sis tsam nej tsis paub na yom, ces kuv rov qab los qhia nej xwb yom. Kuv rov qab los qhia nej hais tias download li cas xwb na yom. Ces kuv yuav download zaj nkauj tias hnub no, txog hnub no mam paub na. Ces kuv mus rov qab los tom kuv lub download no na, lub no yog lub download na. Ces koj sau, koj nkaum ntawm qhov tias download no na yom. Koj nkig lub npe, koj sau lub npe na. Koj sau lub npe hais tias txog hnub no mam paub no na. Txog hnub no. Txog hnub no mam paub na yom. Ces koj mus saum no thiab. Rov qab sau dua ib lwm na. Txog hnub no mam paub. Yog no koj yuav tsum nco ntsoov sau koj lub npe os, koj tis rau tom koj lub ứng dụng Smule ntawd na yom. Koj yuav tsum nco ntsoov sau koj lub npe ntawd na, kuv lub npe thaum kuv sau hais tias Maiv Xyooj Lauj no na yom, kuv sau li ntawd na. Kuv sau tias Maiv Xyooj Lauj. 98 no na yom. Koj yuav tsum sau kom yog yog lub npe ntawm no koj thiaj nrhiav tau koj zaj nkauj koj hu na yom. Lub npe ntawd mas yog lub uas zoo tshaj plaws uas koj yuav nrhiav tau koj zaj nkauj thiab koj yuav lub tseem ceeb tshaj plaws na, qhov tseem ceeb tshaj plaws koj yuav nrhiav tau koj zaj nkauj koj hu ntawd na los. Ces koj nkos saum no ces nws txawj mus nrhiav na. Na kuv muaj ob zaj kuv hu tau tod na yom. Ib yam no ces koj kov qhov tias lub mus ib teg ntsuab ntsuab, lub zoo nkaus li tus xib xub ntsuab ntsuab los hauv na, ces muaj qhov tias download video no ces koj kov kiag qhov saum toj xwb na, kov kiag qhov saum toj no xwb na yom. Qhov no ces nws tab tom yuav rub koj zaj nkauj los na yom. Nws tab tom muab koj zaj nkauj los li no na. Koj tos thaum tiag kab xuv no dhia thoob cov ces nws download tau na. Nyob zoo yog ib yam no, ib yam no download tau rau kuv na yom. Qhov no nws kuv kov xwb na yom. Ib yam no nws twb download tau rau kuv lawm ces kuv rov nqis los na ntawm no.